Changsatai, Gitel Jisu Kristoni bimungo ia olakkianiona rimchaksoa. Da·alo an·chingna Isolni kattako Dr. Merrill N. Sangma agangen. Donsogimin theme, Seven Churches of Asia Minor. Ra·bagimin Sastroni bakko poraiatna, Parape·a odhai 1 pod 9-oni 11-ona. Parape·a odhai 1 pod 9-oni 11-ona. Anga poraiatna. Anga Johan, na·simangni jongada, duk man·a aro songnoko aro chakchikao na·simang baksa Jisuo bak man·pagipa, Isolni katta aro Jisu Kristoni sakki on·ani gimin Patmos minga chichango dongengachim. Anga Gitelni salo gisiko ong·e angni janggilchi singgasika gita gam·bea ku·rangko knaaha. Ua inaha, nang·ni nikengako ki·tapo see mondoli ge·snina watatbo. Ephesusna, aro Smirnana, aro Pergamumna, aro Tiatirana, aro Sardisna, aro Filadelfiana, aro Laodikiana. Ia kattarangko poraianichi sakantinan Isolni patiani ong·china. Skigipa biapko ra·e an·chingna Isolni kattako agangen. Namgipa kattako knanichi sakantina Isolni patiani ong·china. Angni ska aro bi·a. Nisenggipa sakantinan Kristo Gitelni bimungo Redemption Evangelistic Ministry-ni namgipa salamko on·chenga. Da·alna ra·bagipa Sastroni bakko tom·aniko dilgipa Sengta A. Sangma, Parape·a odhai 1, pod 9-oni pod 11-ona poraiataha. Isolni patiani sakantinan ong·bapachina. Da·alni theme, Seven Churches of Asia Minor. Ge·sni mondolirang, Ephesus, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardis, Philadelphia aro Laodicea. Ia mondolirangara ua chasongo a·gilsako mongsongbegipa mondolirang ong·achim. Isolni nokol Johan, katchinikgipa Patmos sagal chichango dongmiting somoio, ge·sni mondolirangni gimin Kristo Jisuni parape·gimin Parape·a Sastroni bakko seaha. Johan ua somoio donggipa ge·sni mondolirangni chu·sokani aro chu·sokatna nanggnirangko parape·e seaha. Ge·sni mondolirangara Johanni somoio Asia Minor jolo donggipa mondolirang ong·achim. Jekon da·o Turkey ine minga. Ua somoio mondolirangna Kristoni parape·gimin kattarang ia chasongni mondolirangna namen mikrakatani aro gamchatani aro nama skie ra·anirang dongchongmota. Kristo Jisu agana, anga angni mondoliko rikgen, Mati odhai 16, pod 18. Kristoni mondoli Kristochi a·bachengaha. Kristoni mondoliko Kristo Jisu an·tangan salsao cha·ugitgipa gita rimna re·bapilenga. Aro unon ia a·gilsako Kristoni mondoli dongjawaha. Da·alo an·ching sakantian mondolini chasongo janggi tangenggiparang ong·a. Ge·sni mondolirangni gimin Johan Patmos sagal chichango dongmiting somoio Isolni parape·anio seaha. Ebri manderangnade 7 nambarara rongtalgipa nambar ba chu·soksranggipa nambar ong·a. 7 nambarkora Isolni nambar ineba agana. Saitanni nambarde 6 ong·skaa, 666. Sni kattako Parape·a Sastroni bako bang·en janapaniko nikna gita man·a. Ge·sni mondolirang, rongsni askirang, ge·sni gasarang, ge·sni mohorrang, ge·sni singgarang, saksni sa·grerang, mingsni sabisirang, rokom sni rangkarirang, saksni me·chikrang, rokom sni toe skianirang, bilsi sni a·rikbeani salrang, rokom sni gisikrang. Sni kattako Parape·a Sastroni bako bang·e janapaniko nikna gita man·a. Ia a·gilsako bang·a mondolirang gnang. Da·alo ia a·gilsako dongenggipa mondolirangara ua somoio donggipa ge·sni mondolirangoni ge·sasik gita ong·tela. Ephesus type-ni manderang mondolio bang·batode ua mondoliko Ephesus type-ni mondoli ine mingna man·a. Laodicea type-ni manderang mondolio bang·batode ua mondoliko Laodicean type-ni mondoli ine mingna gita man·a. Da·o an·ching Parape·ao Johanni katchinike sesogimin ge·sni mondolirangni gimin sulsul nisusaaniko dakangna. Nang·ni mondolira ia ge·sni mondolirangoni badiagipa mondoli baksa apsan ong·a, nirike nipabo. Nang·ni janggi tanganira badiagipa mondolini bewalo ong·na kraa, ukoba nirikpabo. Skanggipao Ephesus mondoli, Parape·a odhai 2 pod 4. Ephesus mondolini kam bewalrangko niatna, Ephesus mondolira jakchakgijagipa ba busy ong·gipa mondoli ong·a. Da·alo mondolirang bang·batan jakchakjaenggipa mondolirang ong·a. Ephesus mondoliara bebe ra·ani tik ong·e Sastroni gita bebe ra·gipa mondoli ong·a. An sakantian an·tangtangni bebe ra·anira ong·ama ong·ja ine nina nangchongmota. 1 Korinti odhai 3 pod 10-o iako agana. Examine your faith. Nang·ni bebe ra·aniko nie nibo. Salsao Reserve Bank of India-ni manderang re·bae biap damsa nokol tangka ba duplicate tangkarangko uiani niam bewalrangko skie on·aha. Angaba rasong gnangbee uano dongpae skie ra·na cholko man·aha. Una skangde anga badiagipa nokol tangka aro badiagipa asol tangka uijachim. An·chingni bebe ra·anikoba nie nichina Isolni kattao aganaha. Unigimin an·chingba chong·motgipa bebe ra·aniko, Sastroniko aro uigiparangniko skie ra·na aro sing·e ra·na nangchongmota. Ephesus mondolini gimin chu·sokanirangko remark on·ani ja·mano mingsani gimin matnange aganaha. Skango jedake Kristona ka·sachim, da·o ka·sajajok. They left their first love. Uamangni skango ka·saaniko uamang gimataha. Uamang Isolnaba Kristo Jisuna ka·tongo ka·saani grisa pilak mondolini kamrangko ka·giparang ong·aha. Jeni giminan Isol uamangni kam bewalo kusi ong·na gita man·ja. Apsan dake an·chingba ian daken ong·na gita man·aia. Basakobade an·ching mondolio bak ra·giparangba Kristona ka·tongo ka·saani gnang kamrangko ka·ja ine nikatna gita man·a. Pilak kamrangko ka·on ka·tongo Kristona ka·saani gnang dangdikgiparang ong·aniko Isol nangnika. An·chingni mondolirangba bang·a salon indake ong·a. Mondoli songani salo ga·sua, ali sa·a, giljana sokbatoka, kusi ong·a. Indiba baditaba sal jarangni ja·manode indake ong·jajok, ka·sinjok aro ga·sujajok. Ka·sagrikgiparangni janggi tanganio apsan ong·a. A·bachengo ning·tube ka·sagrikoba baditaba sal ba jarangni ja·manode indake ong·jajok. Noktang dakanioba bia ka·ani rutangjokode bang·arangan divorce-ni gimin golpo ka·batokajok. A·bachengo je ka·saani gnangachim, unoni ka·sinjok. A·bachengo je dakgipa Kristona ka·saani gnangchim, ua apsan wa·sagipa ka·saanio janggi tanganiko Isol nangnika. Gnigipao, Smyrna mondoli, Parape odhai 2 pod 10. Smyrna mondoliara suffering church ba a·rikbeako man·gipa mondoli ong·a. Chongipa songjinma, chongipa mondoliba ong·a. Chongipa mondoli ong·ani gimin Smyrna mondoli samtangtangonikon sin·jetaniko man·a. Indiba ia mondoli Kristona kimkim chadenggipa mondoli ong·a. Kristo ia mondolini kosako maming matnanganiko aganjaha. Salsao China a·songni mondoli ge·sao gilja ka·engachim. Ua somoi sipairang napaha aro uamangna sin·jetaniko on·aha. Gilja ka·giparangko line-o chadengate Jisuni nitogipa photoni kosako ga·dape, studape, da·aloni dipet Jisuko bebe ra·jawajok ine agane re·angchina gita sin·jetaniko on·aha. Ge·etaniko manijaode, mangkimitako man·gen ine ka·mingkenataha. Unon pilakan Jisuni photoko ga·dape, studape, Kristoko bebe ra·jajok ine agane re·angtokaha. Indiba ua gilja saksa me·chik bi·sa dongachim. Aro ua me·chik bi·sa mikchi ong·e Jisuni photoko de·tomaha. Aro mitchi mitchi manderangni studape ga·belbele gatanggimin Jisuni photoko an·tangni ba·rachi ripakaha. Ua aganaha, na·simang angko jeba dakbo, anga angni Gitel Jisu Kristoko watgaljawa. Unon uko nike sipairang aganaha, chingni a·songo ia me·chik bi·sa gita kakket ong·e bebe ra·giparangkosa nanga. Kakketgijagipa bebe ra·giparangko chingni a·songo nangja ine agane uamangko mangkimitaha. Smyrna mondolini manderang duk sin·jetani aro neng·nikanirang jatchio ong·oba Kristona kimkim ong·e chadenggiparang ong·a. Gittamgipao Pergama mondoli, Parape odhai 2 pod 13. Pergama mondoliko compromising church ba a·gilsak baksa apsan mamung dingtangani gri pakripe gatrime janggi tanggipa mondoli ong·a ine aganaha. Pergama mondoli social sect-na mondoliko rikgipa, rama jal·angrangko namatna kam ka·gipa, songsarko tom·tomatna kam ka·gipa, skul college-rangko namatna kam ka·gipa, development-rangko ong·atna kam ka·gipa ong·a. Badiaba mondolirangde ian dakgipa dolni mondolio da·alo ong·naba gnang. Brigipao Tiatira mondoli, Parape odhai 2 pod 20. Tiatira mondoliko corrupted church ba ong·sigipa mondoli ine remark on·aha. Mitam mondolirangde ian dake ong·sigipa rokomni mondoli ong·e janggi tangenga. Tiatira mondolira bebe ra·anio Sastroni gita bebe ra·gijagipa aro bebe ra·anio re·sretgipa mondoli ong·a. Tiatira mondolini manderang an·tangtang uija baksanaba uiatna nangnike re·bagiparangkoba jegalsogipa aro changpengsogipa mondoli ong·a. Ia apsan bewalo A·chik a·songni badiaba mondolide ong·naba gnang. Bongagipao Sardis mondoli, Parape odhai 3 pod 1. Sardis mondolini gimin maiko aganaha? Outwardly active, spiritually dead church ine remark on·a. Nikrangraode ga·sue nika, indiba gisikni bidingode sigiminsajok ine Sardis mondolini gimin remark on·aha. Nikrangraode memberrang bang·a, gilja re·gipa bang·a, gilja ka·rang ga·sua, tangka paisa chu·onge donga, mondolini member active ong·a, indiba gisikni bidingode sigiminsa ong·aiaha. Outwardly active, spiritually dead. Sardis mondolina prescription-ko on·aha. Ua prescription-ara wake up, remember and repent. Chakatbo, Kristona ku·rachakatangko gisik ra·pilbo. Aro gisik pile Kristona janggi tangpilbo. Ian Sardis mondolini nampilanina prescription ong·a. Sagipa mandena doctorrangni prescription-ko on·a gita, Gitel Jisu Kristo Sardis mondolini nampilanina prescription-ko on·aha. Dokgipao Philadelphia mondoli, Parape odhai 3 pod 8. Philadelphia mondolira missionary minded church ba Nama Kattako gipatna janggi tanggipa mondoli ong·a. Mondoliko songani dal·batgipa miksonganian jokatani Nama Kattako a·gilsakna sakki on·a. Miksonganio songani ong·a. Da·alo an·chingni mondolirangara miksonganiko baditana kingking chu·sokatenga, an·tangtangko sing·e nina. Philadelphia mondolira kakketo janggi tanggipa aro Sastroni gita bebe ra·aniko rakkigipa mondoli ong·a. Darang mondolikoba simtekagrigipa ine aganjaha. Indiba ia mondoliko simtekagrigipa mondoli ine aganaha. Gipin mondolirang baksa tosusaode, Philadelphia mondolian ia a·gilsako nambatsranggipa mondoli ong·a. Da·alo an·chingni mondolirangkoba Isol Jehovah Philadelphia mondoli gita ong·aniko nangnikenchim. Da·alo an·ching Kristo bebe ra·giparangkoba Philadelphia donggipa mondolini manderang gita Nama Kattana janggi tanggiparangko namnikenchim. Snigipa Laodikia mondoli, Parape odhai 3 pod 4. Laodikia mondolikora lukewarm church ba bombom dakgipa mondoli ine remark on·aha. Ding·aba ding·ja aro ka·sinaba ka·sinja dakgipa mondoli ong·a. Angga gimin mondoli ba indifferent church ong·a. Laodikia mondolira liberal church ba skatango janggi tanggipa mondoli ong·a. Laodikia mondoli chong·motgipa Nama Kattako ra·chakgijagipa ba jegalgipa mondoli ong·a. Ia mondoli chong·mot ong·e bebe ra·giparangko sinjetgipa, a·rikgipa mondoli ong·a. Laodikia mondolira an·tangni memberrangko norokona dilangenggipa mondoli ong·a ine agana. Leading its members to hell. Laodikia mondolina dal·a mikrakataniko on·aha. Mikrakjaode el·bue galgen ine warningko on·aha. God will spew if not repent. Mondoli antinan Gitel Jisu Kristo prescriptionko on·aha. Aro ia prescription an·ching mondoli ge·antinan da·aloba ong·a. Wake up, remember and repent. Chakatbo, Kristona a·bachengo ku·rachakatango gisik ra·bo. Aro gisik pile janggi tangbo. Gisik pilgipa mondolirangna aro bebe ra·giparangna ka·donganiko agankuaha. Da·alo ia mikrakatani mondoli antina aro bebe ra·gipa sakantinaba ong·a. Sakantinan Isolni patiani ong·china. Isol sakantina patichina. Mitela.